Madaydayaw iti Diyos Ama manakabilin sa amin. Kapo kadagitoy ngayon na ibagbaga. Tilinaon iti Biblia. Napapatag digitoy ngayon tayo so kimaten iti kay papadan na. Takinuna nagapo iti taraon. Idi nag-umong nagiti adalan na po ng Yesu Kristo ket isuna inna imbagbaga. Kadagiti nasaya tabanbanag ngayon palawag na gapu kadagito alinaon iti Biblia. Takinuna na iti Hebreo 5 iti 14. Ngam iti taraon akired may paay kadagiti tao anatanganen. Kadagiti agapu iti panakaasaasda kadagiti riknada nerwandan amang ilasin iti imbag kendakes. Kadagito iso tin na inyad adal idi na po nga Yesu Kristo gapu iti padagilasin iti naimbag kendakes. Ta iti bagbagana gapu kadagitoy ataraon iso ti taraon nga gapu iti panagsauna sumrek kadagiti kapanpanutan tayo. So dayta kapsati na ibagbaga ataraon iti espiritu saan ket nga taraon iti lasaglaeng abanag. So kadagiti kapsat awaten tayo nigitoy nga inna in kaskasaba idi uno inyad adal tagapo digitoy iso iti napapateg nga taltalugading kadagiti mayat nga agdengeg idi. So di kita takinunana ito muna Korinto 9 iti 14. Kasmet imbilin iti apo adagiti mga kasaba iti banghelyo agbiag da kuma agapo iti ebanghelyo. Isu kada iti pagbibiyag da idi gapo kadagiti asasao iti banghelyo. So nga digiti kapsat napapateg digitoy ngayon na ibagbaga gapo iti nasaya at abanag. Saan ket nga taraon lang sumrek iti ngiwa nga ibagbagada pay may bawal iti dara. Taday takadara iti bagbagana isumot laeng nagitoy iti dara iti paro katulag akong kunana. So nga kinunana idi ito muna Timoteo 4 iti 6. No ipalawag mo to kadagiti kapsat dagiti abanbanag. Si kanto iti maysa anaimbag a ministro ni Kristo Jesus anataraonan kadagiti sao iti pamati ken iti naimbag asorsoro asinurot mo. Nalawag dati kapsat kay na ibagbaga nga iti apagtaraon saan ket nga taraon laeng iti ngiwat nga pantikyan. Dita iso tinakairuaman da ken panakaawat da idi digiti nagakauna at tao nga tinawid-tawid kadagiti kapkapututan nga inggana itatta. So handa nga naawatan ni gitoy apagsasao nga handa met asukimaten ken handa nga dawaten iti Dios digitoy akay papanan na. Isu nga handa a maawatan. Takinunana iti umuna Korinto 10 iti 3. Ket manganda amin iti dayjay metla apagtaraon anain spirituan. Isu digitoy maawatan tayo met digitoy akay papanan na lalo no kada tayo nga kailokanuan. Isu digitoy iti napapateg ngayon na ibagbaga. Isu nga digitoy iti nakipapaabot gapu ti Facebook online ket daytoy iting kay i-share kadagiti kay papadan nigitoy asasao. Isu nga awaten nyo gapu iti nasaya at apadagpamati. Tadigitoy iti pamati idi iti napudno anagpamati. Isu nga awaten nyo kadagiti akay papadan na ket agyaman na iti Dios Ama ama nakabalin iti so amin. Amen.